Jonai MLA Bhuban Pegu, Lakhimpur MP Angkot Pradhan Baruah ké gerropnamlok ayoné ager tarungé. Jonai amolokké Poba Agro Producer Company lo utpadon nam makoi. Jonai amolokké Oiram Ghat do édé ager tarudém gerropka. Sé ager taru sé arík iné tani lokképé odokké Agro Producer Company lokképé ayopé arékayé. Sé ager taru sokoko ager tarungém gerropkan kai kalík polai sé lutat sém.